Wel, croeso cynnes unwaith eto i chi. Ato ni, braf cael ymwelwyr, a mae'n braf gweld gwynebau'n gilydd hefyd. Felly ni'n gweddio trwy ras Duw y byddwn ni'n ymwybodol o Dduw yn siarad gyda ni. Ni'n ddiolchgar i Rhodri Glyn o Fangor, gynt o Llansanan. Mae'n braf cael fe gyda ni heddi. Ac byddwn ni'n parhau i gofio am Rhodri a'i deulu wrth nhw setlo Mangor ac am yr eglwys y Mangor hefyd. Felly ni'n ddiolchgar i Rhodri am roi amser i ni heddi. Ar ôl yr oedra, gai annog chi i aros i barhau yn anhaddoliad trwy gymdeithasu a'n gilydd. Bydd paned yn y cefn fan hyn. Ac yna mae trefn yr wythnos rhan fwyaf wedi bod ar y sgrin jyst i atgoffa chi cwrgweddi nos Fawrth. Bydd Wyn yn esbonio un o'r emynau, nos Iau, clybiau di Gwener ac yna sy'n nesaf Emyr yn arwain bore'r hwyr. Yna pnawn di sy'n nesaf cyfle i ni fynd i'r Tabernacl. Mae brechdanau'n iawn, mae angen teisiennau a hefyd mae angen o leia un neu ddau ddyn i fod yna hefyd. Felly os chi ar gael, os ych chi weld Liz, mae'r manylion ar WhatsApp hefyd. A hefyd, wythnos nesaf yw cyfnod dechreuadau y mince pies. So, unrhyw ddanteithion fel yr arfer, ni'n dechrau casglu nhw wythnos nesaf o hynny ymlaen, felly os newch chi gofio hynny wythnos nesaf. A dyma'n cyfle ola ni i roi i Tom a Nerys. Fi oedd Efan, eu mab nhw, yn yr ysbyty dechrau wythnos, o'n i'n rhannu nos Fawrth. Gafon nhw chydig o ofn efo i anadlu, ond fe a popeth yn iawn am ei adre. A fi yna gyfarfod, mae yna gonsarn wedi bod, mae'r tîm, mae yna densiynau wedi bod o fewn y tîm. A'n sicr Tom a Nerys yn poeni bod yr cydbwysedd wedi mynd i'r ochr ymarferol ar drail yr efengil. Felly mae yna gymedrolwr wedi bod yna wrthnos yma, felly ni gofio yn benodol am hynny. Bydd yna undod o fewn y tîm, a bydd Tom a Nerys yn cael arweiniad i'r dyfodol. Felly, y cyfle ola ni i'w cefnogi nhw yn ariannol. Credu dyna coeddiadau i gyd. Gyrwch ni weddio gyda'n gilydd. O ddewynt tad i ni yn. Diolch am y cyfle unwaith eto hyn o i ddod at ein gilydd o dan sŵn y gair. A ni'n atgoffa'n gilydd nawr bod y air di yn air byw a grymus. A ni'n gweddio o Dduw y byddwn ni, fel unigolion ac fel eglwys, yn profi hynny. Ni'n gweddio arglwydd os ni ddim yn credu y byddwn ni'n dod i sylweddoli am y tro cyntaf ein hangen ni, ac y byddwn ni ar ddiwedd yr oedfa yn ymwybodol bod Crist yn ddigonol, ac y bydd yna rai'n dod i gredu. Ac ni'n gweddio amdano ni sydd yn credu ac yn dygaru di o Dduw. Ni'n gweddio trwy'r gair heno, y byddwn ni'n dod i dygaru di yn fwy. Byddwn ni o arglwydd yn cael ein anodd peidio a bod yn dawel amdano ti ac am dy gariad. Ni'n gweddio am yr eglwys y Mangor ac yn wir lle bynnag mae'r dair yn cael ei bregethu yn ffyddlon. Bydde di'n llwyddo'r gwaith gogoniant a mawl i Iesu Grist. Clewn ni felly derbyn ein mawl a'n diolch ni am bod ni'n gofyn pob peth yn enw ein gwaredwr. Amen. Diolch yn iawn, Gwydion. Mae dal chydig bach yn rhyfedd clywed Rhodri Glyn o Fangor, ond mi ddoi i arfer hefo hynny. Diolch i chi gyd am eich croeso, mae wedi bod yn hyfryd cael bod yma hefo chi yn addoli. Diolch o'r iawn i Emyr a Catrin a'r merched, am ei lletygarwch, mae wedi bod yn brawn difyr iawn yn chwarae gema ac yn sgwrsio. Wrth i ni wrando ar air Duw heno, da ni wrth gwrs yn dyheu am i'r ysbryd gymhwyso'r gair i ni, ac fel oedd Gwydion yn deud, yn atgoffa ni bod o yn air byw. A da ni am gychwyn y gwasanaeth yn gwrando ar beth o'r gair wrth i ni ddarllen dechrau Salm 40. Fydd yn cyd-fynd am thema ni, lle mae Duw yn cyfarfod a'n hangen ni, ac yn dangos i ffyddlondeb, i gynhaliaeth i ni yn yn hangen. Salm 40 yn dechrau fel hyn. Bym yn disgwyl a disgwyl wrth yr arglwydd, ac yna plygodd ataf a gwrando fy nghri.
Cododd fi fyny o'r pwll lleidiog, allan o'r mwd ar baw, gosododd fy nhraed ar graig, a gwneud fy nghamau'n ddiogel. Rhoddodd yn fy ngenau gan newydd, can o foliant i'n dyw. Bydd llawer, pan welant hyn, yn ofni ac yn ymddiried yn yr arglwydd. Gwyn ei fyd y sawl sy'n rhoi ei ymddiriedais yn yr arglwydd, ac nad yw'n troi at y beilchion, nac at yr rhai sy'n dilyn twyll. Wrth i ni fyfyrio felly, ar pwy di'r arglwydd a sut mae o'n gweithredu i gynnal i bobl, mi ganwn ni i ddechrau. Rhif 36 yn Grym Mawl 2. Mawr dy ffyddlondeb fy niw yn dy nefoedd. Triw da ddewid bob amser i mi. Cadarn dair dy drigaredd ni fetha, ddoi heddiw'r un a thragwyddol wyt ti. Mawr dy ffyddlondeb di. Mawr dy ffyddlondeb di. Newydd fendithion bob bore a ddaw. Mawr dy ffyddlondeb i mi yn fy angen. Pob peth sy'n dda fe'i derbyniais o thlaw. Dwch ni godi i foli'r arglwydd.
i ni weddio fo'n gilydd. O arglwydd, da ni yn dy ganmol di, oherwydd mae mawr ydy dy ffyddlondeb di. Bod y drigaredd di ddim yn methu, ac y gallwn ni ymddiried yn o ti gan dy fod ti yn ddiw ffyddlon. Arglwydd, da ni'n bobl sydd yn anwadal ac yn byw mewn byd eithriadol o gyfnewidiol. Mae'r hyn oedden ni'n meddwl oedd yn mynd i ddigwydd un diwrnod yn gallu bod yn hollol wahanol i'r diwrnod nesaf. Nid felly mai hefo ti. A da ni'n diolch am hynny. Arglwydd, da ni'n diolch yn ddod ti yn dad mab ac ysbryd glân bod gennym ni sylfaen gwbl gadarn yng nghanol stormydd brawychus yn bywyda ni, bod gennym ni loches yn yr arglwydd Iesu Grist. Hyd yn oed yn heuogrwydd yn bod ni'n gallu mynd mewn edifeirwch at yr arglwydd Iesu, yn cyffesu yn pechod, a gwybod bod na faddeuant, bod na dderbyniad i ni ar sail y pris a dalwyd drosom ni ar Galfaria. Felly arglwydd, wrth i ni fyfyrio ar y pethau hyn. Wrth i ni ddod ata ti o ganol yn amgylchiadau gwahanol heno. Trwy dysbryd, da ni yn gweddio y byddi di yn delio â ni. Pob un ohono ni yn bersonol. Y byddi di'n yn tywys ni at Iesu Grist. Y byddi di'n rhoi y tawelwch meddwl hwnnw i ni allu gwir fyfyrio ar y dair di. Y byddwn ni'n cael yn hadnewyddu, neu'n argyhoeddi, ti sy'n gwybod beth da ni angen, ond da ni'n gweddio byddi di yn cynorthwyo ni lle ag yr yda ni heno. Mwyn i ni brofi bendith, mwyn i ti dderbyn y clod a'r gogoniant wrth i ni ymateb mewn diolchgarwch, mewn ffydd, mewn i fuddod i thair di. Clyw yn gweddi ni felly, a derbyn yn clod a'n mawl ni, yn enw Iesu Grist. Amen. Da ni am droi efo'n gilydd heno a tail lythyr Paul at y Corinthiaid. A darn o'r ail lythyr, y 12fed bennod, lle mae Paul yn sôn am ei brofiad ei hun. Felly, ail Corinthiaid pennod 12, a dwi am ddarllen o ddechrau y bennod honno i fyny at ddiwedd adnod 10. 2 Corinthiaid 12, 1 i 10. Paul yn deud fel hyn. Y mae'n rhaid i mi ymffrostio. Ni wna ddim lles, ond af ymlaen i sôn am weledigaethau a datguddiadau a roddwyd i mi gan yr arglwydd. Gwn am ddyn yng Nghrist ac ipwyd 4 blynedd ar 10 yn ôl i fyny i'r 3 nef. Ai yn y corff, ai allan o'r corff, niwn, y mae Duw yn gwybod. Gwn i'r dyn hwnnw gael ei gipio i fyny i baradwys. Ai yn y corff, ai allan o'r corff, niwn, y mae Duw yn gwybod. Ac fe glywodd dreuthyr anrheithadwy. Geiriau nad oes hawl gan neb dynol i'w llefaru. Am hwnnw yr wyf yn ymffrostio, amdana fy hun nid yn ffrostiaf, ar wahân i'm gwendidau. Ond os dewisaf ymffrostio, ni byddaf ffôl oherwydd dweud y gwir y byddaf. Ond ymatal a wnaf, rhag i neb feddwl mwy ohonof na'r hyn y mae'n ei weld ynof neu'n ei glywed gennyf. A rhag i mi ymddyrchafu o achos rhyfeddod y pethau a ddatguddiwyd i mi, rhoddwyd dreinen yn fy nghnawd, cenad oddi wrth Satan, i'n poeni rhag i mi ymddyrchafu. Ynglŷn â hyn, deisyfais ar yr arglwydd 2 gwaith ar iddo i symud oddi wrthyf. Ond dywedodd wrthyf, digon i ti fy ngras i, mewn gwendid y daw fy nerth i'w anteth. Felly,
Yn llawen iawn fe ymffrostia fwy yn fy ngwendidau mwyn i nerth Crist orffwys arnaf. Am hynny, yr wyf yn ymhyfrydu mwyn Crist mewn gwendid, sarhad, gofid, erledigaeth a chyfyngder, oherwydd pan wyf wan, yna rwyf gryf. Amen. A da ni yn gofyn ar i'r arglwydd yn bendithio ni wrth i ni fyfyrio ar y rhan honno o iair o nes ymlaen. Ond dewch i ni barhau i foli wrth i ni droi at emyn rhif 59 yn y llyfr emyna efo'n gilydd. Emyn sydd yn sôn am lywodraeth Duw trwy i ragluniaeth. Ragluniaeth fawr yn ef, mor rhyfedd i'w esboniad helaeth on o arfaeth Duw. Mae'n gwylio llwch y llawr, mae'n trefnu lluoedd nef, cyflawna'r cwbl oll o'i gyngor ef. Ac yna yr emyn ola, ei thwyllwch didew sydd yn olau gwir. Ei dryswch mwyaf mae yn drefen glir. Hi ddaw a'i throion maith yn fuan oll i ben, bydd synnu wrth gofio rhain tu draw i'r llen. Chwn ni ganu y tair pennill, emyn 59. Dwch ni weddio fo'n gilydd eto. O Dduw ein tad, da ni am ddiolch i ti heno. Yn bod ni'n gallu dod at y ti mewn addoliad yn ddiogel yn haeddiant Iesu Grist. Yn wir bod ni'n gwybod o thair di bod na fynediad i ni ata ti trwy waed y groes. Trwy'r ffordd honno y mae'r arglwydd Iesu wedi agor i ni. Yn beia, i ddod yn eofn ac yn hyderus ata ti. A da ni'n gofyn arglwydd wrth i ni addoli bod gynnon ni ymwybyddiaeth o pwy wyt ti. Fel y Duw sanctaidd, y Duw tragwyddol.
Y Duw hwnna sydd yn wir tu hwnt i'n meddyliau meidrol ni. Mae Salm 102 yn gorffan hefo'r gosodiad gynt fe osodais sylfaeni'r ddeiar. A gwaith dy ddwylo yw'r nefoedd y maent hwy yn darfod, ond rwy ti yn aros. Y maent i gyd yn treulio fel dilledyn, yr wyt yn ei newid fel gwisg ac y maent yn diflannu. Ond rwy ti yr un ath flynyddoedd heb ddiwedd. O arglwydd, pan ydyn ni'n wynebu amgylchiadau dryslyd, pan ydyn ni'n profi poen, siom, galar, yn naturiol mi fydd na gwestiynau'n codi ynglyn â pwy wyt ti. Yn naturiol, mi fyddwn ni'n wynebu amheuon. Da ni diolch gymaint am dy air sanctaidd di, sydd yn rhoi darlun ar ôl darlun, yn rhoi gwirionedd ar ôl gwirionedd, yn datguddio i ni pwy wyt ti. Arglwydd, yn dy ras cynorthwya ni i fedru pwyso ar y gair hwnnw. I fedru dal gafal ar yr addewidion heini sydd trwy gydol dair di. Yr addewidion sydd yn y pen draw yn cyfeirio ni tuag at Iesu Grist ei hun. A'r cyflawniad o'r addewidion hynny sydd i'w cael trwy fywyd, marwolaeth ac atgyfodiad ac esgyniad Crist. O Dduw, mi wyt ti'n gwybod amdano ni i'r dim. Mi wyt ti'n yn deall ni ac yn adnabod ni'n well na da ni'n nabod ni'n hunin. Felly neud i yn dy drigaredd yn cynorthwyo ni yn gwendid. A nid yn unig ni, ond o arglwydd pobl, yr ydyn ni'n gyson yn pledio drostyn nhw. Yn deulu, yn ffrindiau, yn gydweithwyr. Arglwydd, da ni'n gwybod yn bod ni'n byw mewn byd toredig. Byd gwrthryfelgar. A byd sydd oherwydd y gwrthryfel hwnnw yn aml yn profi yr hyn sydd yn dod o wrthryfela. Ond da ni hefyd yn gwybod arglwydd bod na ddioddefaint yn dod i'r cyfion. Bod y bobl di yn wynebu amgylchiadau erchyll anwtha yn byw bywydau sydd yn trio dy glodfori di. Yn byw yn llawn ymddirieddaeth yno ti. Ac arglwydd yn dehead ni ydy y byddi di yn gweinidogaethu i'r rhai sydd yn teimlo nad ydyn nhw'n gallu cario ymlaen. Y byddi di trwy'r cyfan yn amlygu sut fath o ddew wyt ti. Sut fath o waredwr ydy'r arglwydd Iesu. Yr un oedd yn barod i ddod o'th fynwes di o'r gogoniant i ganol llanast yn byd ni. Da ni wedi clywed ar ddechrau'r gwasanaeth y salm yn datgan dy fod ti wedi'n codi ni fyny o'r pwll leidiog. Ond da ni'n gweld yn yr ymgnawdoliad bod dy fab annwyl di wedi dod i'r pwll leidiog mwyn yn codi ni. Bod yr un perffaith lân wedi derbyn bydreddu yn pechod ni arno fo'i hun ar y groes, mwyn i ni trwy ffydd cael derbyn i lendid o, a cael yn gwisgo a'i gyfiawnder o'n hardd ger bron y tad. Mae o'n rhyfeddol i ni feddwl bod y gariad di, y fath gariad nes i fod o'n cael ei amlygu yn y weithred honno, yng Nghrist ei hun. Ond arglwydd, mae rhaid i ni gydnabod bod hi'n hawdd iawn i ni golli golwg ar hynny. Bod y geiriau'n gallu bod yn gyfarwydd, ond bod ni'n gallu colli y rhyfeddod, hyd yn oed yn pylu, yn serch ac yn diolch. Dyna pam yr ydyn ni'n crefu ar i ti trwy dysbryd yn adnewyddu ni. Rho olwg newydd i ni ar yr arglwydd Iesu heno. A phar i hynny fod yn atgyfnerthu'n brwdfrydedd ni
yn brwdfrydedd ni dros rannu'r Efengyl, yn dyhead ni i dynabod di'n well, a gweld eraill hefyd yn dod i ymateb i'r Efengyl. Arbydd mae rhaid i ni gydnabod na nid yn cynlluniad dynol ni, nid yn hymdrech ni mae'r gwahaniaeth yn mynd i gael ei wneud yn dragweddol, ond wrth i ti weithredu trwy dysbryd. Yn newid calonna carreg i fod yn galonna o gig. Yn galonna sydd wedi cael ei bywhau trwy dda ti ysbryd sanctaidd. Da ni yn galw arna ti i fendithio felly lle bynnag mae dy air di yn cael ei gyhoeddi. Ar hyd a lled Cymru ac yn wir ar draws y byd, da ni wedi clywed am waith cenhadol, a da ni'n diolch dy fod ti yn galw pobl i bob cyfandir yn wir. Ac mi da ni yn gweddio rwan y byddi di yn nerthu ac yn rhoi doethineb i bawb sydd ar ôl yn arwain y sefydliadau cenhadol hynny, yn ychwanegol at y teuluoedd hynny sydd wedi mynd yn bell o'i cartrefi yn enw Iesu Grist. Lledaena yr Efengyl a boed i dy bobl di amlygu dy gariad yn y ffordd maen nhw'n byw yn eu cymuned, yn y ffordd maen nhw'n siarad amdana ti, yn y ffordd maen nhw'n gofalu am ei gilydd. O arglwydd, bendithia ni yma yng Nghymru. Da ni'n ymwybodol o'r ffordd rwyt ti wedi gweithredu yn degawda ac yn y canrifoedd a fu. A da ni'n ymddiried mae'r un Duw wyt ti. Yr un nerth sydd yna yn yr Efengyl. Ac felly, yn gweddi ni ydy byddi di yn gweithredu yn rymus ac yn amlygu i ni lle da ni yn anifydd. Lle da ni yn anffyddlon ac yn llawer rhy hawdd yn mynd â llif y byd o'n cwmpas ni. Felly arglwydd, trigar ha wrtho ni, maddau ni, pa mor gyndyn ydym ni'n gallu bod i ildio i ti. Maddau ni y diffyg cariad a serch tuag ato ti a tuag at yn gilydd. Arglwydd, ti di drigo mewn ffordd arbennig yno ni fel deglwys di. Fel bod dy gariad di yn atynnu pobl wrth iddo fo gael ei amlygu yn tystiolaeth ni. Clyw yn gweddi ni, bendithia ni, rhoi ni galona parod i ymateb i thair a chlustia agored i wrando rwan. Da ni'n gofyn i ti, ar i ti arglwydd Iesu, gael y clod a'r mawl a'r anrhydedd rwy ti yn ei heiddi yn plith ni. Wrth ni ofyn y cyfan yn dyheiddiant di. Amen. Mi drown ni at yr atodiad, emyn rhif 59, lle da ni am ganu am Iesu Grist a'r ffaith mae yng Nghrist ei hun mae'n gobaith ni. Yng Nghrist ei hun mae'n gobaith i, ef yw fy hael, fy nerth, fy nghân. Mae'n gongolfaen, mae'n dir mor gryf, craig yw i mi mewn dŵr a thân. Ei gariad pyr, ei heddwch mawr, dim ofn i mi nac ymdrech nawr. Fy nghysur yw fy oll yn oll, yng nghariad Crist mae'n sicrwydd i. Rwch ni godi i foli'r arglwydd yma'n gilydd.
Wel, dwi'm yn siŵr os ydych chi'n bobl sydd yn hoff o ddyfyniadau ysbrydoledig, ond maen nhw i'w cael ym mhob man. Inspirational quotes. Os ydych chi'n bobl sy'n mwynhau mynd i gym, dwi'n gwybod bod yna rei o heini, ond os ydych chi'n mwynhau gwneud heini, mi welwch chi, mae'n siŵr lot o bosteri fyny ar y wal, sydd yn trio'ch annog chi i gario ymlaen, hefo dyfyniadau i'n annog ni. Os ydych chi dilyn chwaraeon, mae yna nifer o'r dyfyniadau yma yn gallu cael ei defnyddio fel arwyddeiria y clybiau hyn. Ne, os ydych chi ar wefannau cymdeithasol, maen nhw i'w cael ym mhob man. Y pytia bach yma o frawddegau sydd i fod i'n helpu ni i wneud rhyw fath o synwyr o amgylchiadau anodd y down ni ar eu traws nhw fel pobl. Maen nhw'n eithriadol o boblogaeth, ond yn fy marn i, watchwch chwan lle dwi'n mynd, yn fy marn i, maen nhw'n eithriadol o anghyflawn. Ac ella bod nhw'n gallu bod yn help, rhyw fymryn o help, ond dydyn nhw'n rhoi y darlun mawr ydyn ni angen fel pobl i allu delio ag amgylchiadau anodd tymor hir. Chi'n mi roi esiampla bach i chi, i weld beth ydych chi'n meddwl. Every cloud has a silver lining. Gwir? Dwi'n help? Os da chi'n nghanol trybini, dwi'n meddwl bod o'n help os yna rwy'n yn deud hynny wrthych chi. Neu meddyliwch am y slogan ddoth i boblogrwydd yn Gymraeg yn ystod Covid, daw eto hael ar fryn. Ac ella bod hyn yn deud mwy amdana fi na dim byd arall. Ond bob tro ni'n gweld y slogan, o'n i'n meddwl, pam? Pa sail sgyn unrhyw un i ddeud hynny yng nghanol pandemig nad oes na neb ohono ni wedi gweld i debyg o blaen? Just gobeithio am y gorau, di o dde. Bron, trio twyllo rhywun mewn trybini, dyd o mi fydd yn well rhywbryd, heb unrhyw sail. Ac os nad os gennych chi ffydd yn y Duw byw, ac os nad ydy y ffordd ydych chi'n gweld y byd a'ch profiadau chi hefo rhywbeth mwy na chi'ch hun, yna geiriau gwag ydyn nhw, ynde? O weithiau hyd yn oed i Gristnogion, mae'n hawdd i ni gymryd adnodau allan o'i cyd-destun a cael ei defnyddio fel sloganau, fel inspirational quotes. Achos dyda ni ddim yn talu sylw i'r cyd-destun ac i'r bydolwg Beiblaidd sydd yn sail i gymaint o'r adnodau sy'n gallu bod yn werthfawr i ni. A hefo'r hybydd hwnnw, ydw i yn troi at yr adnod digon i ti fy ngras i. Mae'n adnod sydd wedi cael ei dyfynnu, dwi'n siŵr, lawer gwaith. Ond dwi'n mynd i awgrymu wrthych chi bod ti'n adnod eithriadol o gysurus oherwydd y cyd-destun. Oherwydd yr hyn sydd wedi arwain at y geiriau gwerthfawr yma, a'r ffordd yma Paul yn ei lythyr yn defnyddio hyn fel rhywbeth i fod yn anogaeth i Gristnogion ym mhob cyfnod pan maen nhw yn wynebu amgylchiadau anodd fel yr oedd o yn wynebu sefyllfaoedd ddigon heriol. Felly dowch i ni dal i sylw ag ystyried y cyd-destun i ddechrau, achos mae hynny'n bwysig yn dydi. Os da chi wedi darllen yr ail lythyr Paul at y Corinthiaid, mae o'n un o'r llythyrau mwyaf personol yn dydi, lle mae o yn cyfeirio cryn dipyn at ei brofiad ei hun. Y pethau mae o wedi wynebu, y pethau mae pobl wedi ddeud amdano fo. Ac yn arbennig yn y benod yma, mae o'n sôn am brofiad ysbrydol arbennig mae o wedi gael. A mae o'n gwneud hynny oherwydd bod o'n ymatab i ymosodiadau oedd yn dod yn ei erbyn o. Yng Nghorinth, mae'n debyg, mi oedd yr eglwys wedi cychwyn dilyn a parchu pobl oedd yn gweld eu hunain fel arch-apostolion, super-apostolion. Ac mi oedd y bobl yma'n canmol y profiadau ysbrydol oedd nhw wedi gael, ac yn annog Cristnogion Corinth
fi brisio Paul fel apostol. Sbiwch arno fo. Sbiwch ar ei fywyd o. Di hwn ddim yn impresif o gwbl. Ni ydy'r bobl hefo y profiadau ysbrydol mawr. Ac yna, yn yr adran hon, mae Paul yn cychwyn sôn am ymffrostio. Ac yn eitha nodweddiadol o Paul, mae o'n swnio fel bod o'n ymffrostio, a wedyn mae o'n tynnu nôl yn sydyn. Ydych chi'n meddwl, wyt ti'n ymffrostio, neu wyt ti ddim yn ymffrostio? Ond ym mhob peth, mae Paul fel tasa fo yn ofnadwy o ofalus nad ydy o'n, os liciwch chi'n chwarae top trumps ysbrydol. Chybo, wel, mae nhw'n deud hyn, ond dwi'n deud, mae o'n gwneud mewn ffordd wahanol, a dyna da ni'n weld yn yr adran hon. Mae o'n sôn am y profiad yma o fynd i'r drydedd nef, o fynd i Baradwys a cael cip ar rhywbeth nad ydy o'n gallu esbonio, ond yn hytrach na ymelaethu ar be welodd o, mwyn deud, wel, dwi wedi cael profiad ysbrydol gwell na chi gyd, mae o'n backtrackio'n sydyn iawn ac yn deud, dwi'n mynd i ymffrostio, ond dim am hynny. Dwi'n mynd i ymffrostio hefo chi am yng ngwendida. A dwi'n siŵr bod Cristnogion Corinth yn crafu penna meddwl, anisgwyl. Pam bod Paul isio ymffrostio yn ei wendida, os di wedi cael y fath brofiad anrheithadwy, dydy o ddim hyd yn oed yn mynd i sôn amdano fo. Ond fel o'n i'n awgrymu wrthych chi, mae o'n eitha nodweddiadol o Paul, yn dydy? Mae o yn cyfeirio cryn dipyn at ei fywyd a'i brofiadau ei hun, ond nid mwyn dyrchafu ei hun, nid mwyn ymddangos yn well i bobl eraill, bwriad Paul trwy'r amser, trwy sôn am ei brofiadau ei hun, ydy cyfeirio golwg y Cristnogion at yr arglwydd. At y ffordd y mae'r arglwydd Iesu Grist yn gwbl ganolog i'w fywyd a'i weinidogaeth o. Yn y ffaith yn y pen draw na, yng nghroes Crist mae o'n ymffrostio, nid yn unrhyw beth mae o wedi wneud. Mae Paul yn atgoffau o bobl y dowch chi ar ei traws nhw weithiau. Da chi gyd yn nabod nhw, dwi'n siŵr. Maen nhw'n siarad am yr un peth trwy'r amser. Dim ots lle da chi'n cyfarfod nhw, maen nhw rhywsut yn gallu troi pob sgwrs at yr un peth yma maen nhw'n licio siarad amdano fo trwy'r amser. Os oes na rhain chi'n gyfarwydd a yr sitcom Only Fools and Horses, mi oedd na gymeriad o'r enw Uncle Albert oedd yn llwyddo i siarad am I remember during the war trwy'r amser, a honno oedd y joc. Ond mae'r apostol Paul yn llwyddo i droi pob peth yn ôl at waith Duw yn Iesu Grist. Ac mae o'n gwneud yr union beth yn fama yn dydy. Mae eisiau ymffrostio yn ei wendida, yn hytrach na ymffrostio yn y profiadau ysbrydol mae wedi gael. Ac yna, yn adnod 7 ymlaen, mae o'n mynd i fanylder ynglŷn â un o'r gwendida, un o'r profiadau mae o wedi gael. A rhag i mi ymddyrchafu o achos ryfeddod y pethau a ddatguddiwyd i mi, rhoddwyd drynen yn fy nghnawd. Cenad oddi wrth Satan i'n poeni rhag i mi ymddyrchafu. Be oedd y drynen hon? Nes i ofyn i Emyr neithiwr, ond nathon ni'n cyrraedd rownd at yr atab. Mae esbonwyr yn cynnig amrywiaeth eang iawn o opsiynau, sydd fel arfer yn awgrymu nad ydyn nhw wir yn gwybod. Ac oedd un esboniad nes i ddarllen yn gwneud hwyl am ben esbonwyr fel hyn. Commentators frequently resort to more technical medical terminology or more pedantic language such as ophthalmic disability when discussing the proposal for Paul's ailments, as if this kind of scientific language gives their guesswork more credibility. Dyn nhw'n gwybod. Maen nhw'n ama, ond dydy Paul ddim yn deud be oedd yn peri yr annifyrwch parhaus yna iddo fo. Be oedd yn ddreinan yn ei ystlys o. Problem efo'r glust, problem efo'r y golwg, problem efo'i leferydd. Neu ella, rhai eraill yn awgrymu epilepsi
Gorbryder, iselder ysbryd, bod amheuon neu ansicrwydd ffydd yn pwyso yn efo. Ac mewn ffordd, dwi'n yma bod y ffaith nad ydy Paul yn deud yn union be ydy'r cyflwr, bod o'n fantais fawr i chi a finna. Achos petai o yn deud, wel, dyma ydy'r ddreinen yn fystlys, mi fysa ni, fel ac yr ydyn ni'n gwneud, yn deud, wel, dim hwnna sgynna i, felly dwi'n mynd i wrando ar ei fath ar yr apostol Paul. Y pwynt ydy, mae'r arglwydd wedi caniatáu iddo fo brofi rhywbeth anymunol am gyfnod hir, i'r gradda bod Paul isio cael gwarad ono fo. Bod o'n gofyn yn dair ar i'r arglwydd gael gwarad o'r ddreinen yma yn ei ystlys. Ond yn y profiad hwnnw, mae Paul yn gallu canmol cynhaliaeth, darpariaeth a gras Duw. A dyna, da ni am wneud hefo'n gilydd heno, ydy ystyried o feddwl be mae Paul yn ei ddeud yma, sut mae'n gallu bod yn gymorth i chi a finna. Yn enwedig felly, os ydym ni o bosib yn wynebu profiad anymunol, yn trio gwneud synwyr ohono fo heno, ac yn trio deall sut ydym ni yn gweld yn profiad ni yng ngoleuni doethineb gair Duw. Achos mi fason ni'n hawdd iawn o gael profiad anymunol ac o ddarllen yr rhan yma o air Duw, yn gallu deud, wel, mae Duw yn ymddangos bron fel tasa fo'n esgeulus, yn anwybyddu yr apostol Paul yn fama, bod o bron yn greulon yn caniatáu i un o'i bobl o gael y fath brofiad. Ond dwi'n mynd i awgrymu'n gry wrthych chi nad ydy hynny'n wir. A bod yr adran hon a gair Duw drwyddo draw yn atgoffa ni yn glir nad un felly ydy'r arglwydd. Felly wrth i ni feddwl, gai dynnu'ch sylw chi at 3 pheth yn syml iawn iawn. Yn gyntaf, gofal Duw. Yn ail, rhodd Duw. Ac yn drydydd, llywodraeth Duw. Gofal Duw, rhodd Duw a llywodraeth Duw. A dwi eisiau ni gychwyn hefo gofal Duw. A bosib bod chi yna wedi darllen neu gwrando ar y geiriau yma yn dweud, gofal Duw? O sut mae Duw yn gofalu am Paul? Sut mae Duw yn gofalu amdana i pan dwi mewn poen? Pan dwi eisiau cael gwarad o rhywbeth poenus anymunol o mywyd. Ond y ffordd yma Paul yn cyflwyno i brofiad i ni ydy trwy gyfeirio at ofal Duw. Ynde? Rhag i mi ymddyrchafu o achos ryfeddod y pethau a ddetsgudwyd i mi. Yma Duw yn caniatáu'r profiad yma ddod i'w ranno. Di Paul ddim yn gweld y poen yma fel, o, mae di dod o rwla am ryw reswm. Mae o'n gallu gweld gofal Duw yn ei warchod o rhag balchder, rhag ymddyrchafu yn dydy. Mae hyd yn oed yn y profiad anymunol yma, mae Paul yn gallu gweld llaw gofal arbennig Duw i'w warchod o a gweld bod dymuniad Duw i Paul a'i bobl o gael rhywbeth mwy yn ei bywyd na dim ond bywyd cyffyrddus. Mae'r hanes yma yn dangos i ni bod gan yr arglwydd y fath feddwl o'i bobl nes bod gynno fo fwriadau ac amcanion llawer uwch na be da ni'n feddwl sydd yn fywyd braf i ni'n hunin. A da ni'n ymwybodol o hynny yn bywydau yn hunin, yn dydyn? Mi da ni'n ymwybodol bod gofal rhiant drost blant yn aml yn mynd i fod yn ddirgelwch i'r plant hynny pan dyn nhw ddim yn cael ei ffordd i hunin. Da ni'n ymwybodol o'n efo, mae'n gallu bod yn eitha digri os da chi'n riant. Os da chi'n blentyn, diolch yn ddigri o gwbl. Sawl gwaith ydw i wedi cael fy ngenethod yn flin ac efo dagra yn ei llygyd yn deud, Dad, di hyn ddim yn deg, dwi isio fferins yma rwan.
Pam ydyn ni'n gorfod symud tu? Pam da ni'n gorfod mynd i gwely rwan pan da ni'n cael gymaint o hwyl? Ar y pryd, maen nhw'n meddwl bod na ddiffyg gofal, bod na ddiffyg cariad hyd yn oed o'n rhan ni fel rhieni tuag ati nhw. Ond mae gennym ni ddarlun mwy cyflawn o pam yr ydyn ni yn caniatáu iddyn nhw brofi gwahanol bethau, pam mae gwahanol bethau yn dod i'w rhan nhw. Wel, os di hynny'n wir i ni fel meidrolion yn ymwneud â'n plant, gymaint yn fwy gwir ydi o pan ydyn ni fel meidrolion yn ystyried gofal tadol y Duw holl alluog drosto ni. Mae yna bethau yn mynd i ddigwydd na fydd gynnon ni atebion iddyn nhw yn syth bin. Ond mae'r arglwydd trwy'r cyfan yn deud mi ydw i yn arglwydd. Mi fydda i yn dad cariadus fydd yn gofalu am fy mhlant. Ga i roed un esiampl yn unig i chi o'r Testament Newydd. Llythyr cyntaf Pedr, y 5 bennod. Gwendwch ar yr adnod yma. Y 2 adnod yma. Ymddarostyngwch gan hynny dan law gadarn Duw, fel y bydd iddo ef i'ch dyrchafu pan ddaw'r amser. Bwriwch eich holl bryder arno ef, oherwydd y mae gofal ganddo amdanoch. Nid cyd-ddigwyddiad ydy o bod yr adnodau yna yn rhoi ymddarostwng yn hunin dan law gadarn Duw a gofal Duw drosto ni. Mae'n dod hefo'i gilydd. Felly, da ni'n gweld gofal Duw yn y ffaith bod yr ymwneud yma o Paul yn gweddio yn digwydd mewn cyd-destun o berthynas, yn dydi? Fel o'n i'n awgrymu, yn yn amheuon, pan da ni mewn pryder neu boen, mi fyddwn ni'n meddwl, o lle mae Duw? Mae Duw yn fanwybyddu. Ond sylwch bod yr arglwydd yn gwrando ar weddia Paul, yn dydi? Mae o'n cydnabod ac yn sylweddoli be mae Paul yn ei brofi, nid anwybyddu llwyr ar ei ofynion o, ond gweithredu mewn ffordd nad ydy Paul yn ddeall ar y pryd sydd lles iddo fo. A dwi eisiau pwyso hynny yna chi heno. Os ydych chi yma a ydych chi'n nghanol dryswch, darllenwch y Beibl a pwyswch ar pa mor aml mae gofal Duw yn cael ei gyflwyno fel rhywbeth i ni ymddiried yno fo. Drosodd a throsodd mi welwch chi fo. Ond mae yna fwy. Nid yn unig da ni'n gweld gofal Duw, da ni'n gweld yn fwy penodol y cyfeiriad at rodd Duw. Achos wedi iddo fo ofyn a gofyn am i'r peth annymunol yma, y ddreinan yn ei gnawd o gael ei dynnu ffwrdd, mae yna rhywbeth tyngedfennol yn digwydd. Mae o'n cael, mewn rhyw ffurf, y cyfathrebu yma gan Dduw yn deud wrtho fo, digon i ti fy ngras i, mewn gwendid y daw fy nerth i wanterth. Mae'n cael y cadarnhad yma bod yr hyn mae'r arglwydd wedi rhoi, y rhodd, gras Duw yn ddigon i Paul yn y sefyllfa honno. A dwi eisiau awgrymu wrthych chi, pan ydym ni yn ystyried yr un adnod, pan ydym ni'n meddwl am ras Duw yn naturiol ac yn briodol, mi ddylsa ni sylweddoli bod gras Duw yn dod ym mherson Iesu Grist. Efengyl Ioan y bennod gyntaf yn dweud, o'i gyflawnder ef, yr ydym ni oll wedi derbyn gras ar ben gras. Ac felly mewn ffordd, y neges sydd yn amlygu rhodd Duw i Paul yn ei wendid ydy digon i ti fy ngras i, mae'r arglwydd Iesu yn ddigon. I ni yn gwendid, i ni yn poen, i ni yn pryder. Pam? Achos pwy ydy yr arglwydd Iesu? Be mae o wedi wneud unwaith am byth? Yn ei fywyd,
yn ei farwolaeth aberthol, yn ei atgyfodiad, yn y ffaith bod o bellach ar ddeheulaw Duw yn eiriol droston ni. Meddyliwch yn sydyn am amgylchiadau lle da ni'n deud, dwi mewn gwendid, dwi'n methu, euogrwydd. Mae euogrwydd yn gallu'n llethu ni, lle da ni'n deud, dwi wedi gwneud llanast o bethau, dwi wedi brifo rhywun, dwi wedi gwneud rhywbeth a mae o yn gwmwl di drostai trwy'r amser. Eto mae'r arglwydd Iesu yn delio hefo'n euogrwydd ni. Yn cymryd yn euogrwydd ni arno fo'i hun yn talu'r pris ar y groes. Nes bod ni wrth ddod mewn ffydd ac edifeirwch at yr arglwydd Iesu yn gallu profi maddeuant llwyr. Ar ymwybyddiaeth honno, dydy'r arglwydd ddim yn mynd i'n cosbi ni bellach. Mae o wedi rhoi yn cosb ni ar ei fab ei hun ar yr arglwydd Iesu ar y groes. Neu allan ni deuogrwydd sydd yn pwyso. Allan na gwendid corfforol a methiant diffyg egni neu brwdfrydedd lle da chi yn teimlo dwi'n methu gweddio. Dwi'n yn gwybod be i ddeud a dwi wedi cael fy llethu. Be mae'r Efengyl yn dweud? Yn y cyflwr hwnnw, mae gynnon ni eiriolwr. Mae gynnon ni eiriolwr yn y nef yn pledio ar yn rhannu, a mae'r gair yn deitha ni bod hyd yn oed yr ysbryd glân yn mynegu pan da ni'n methu ffeindio y geiriau hynny. I gyd yn dod oherwydd bod Iesu yn ddigon, bod gras Duw wedi rhoi i ni yr hodd hyfryd hwnnw. Neu allan ofn ydi o, bod ni wedi cael yn parlysu gan ofn oherwydd rhywbeth sy'n digwydd i ni, neu rhywbeth sydd yn digwydd i un o'n hanwyliaid ni. A da ni methu edrych ymhellach na fori neu wsos nesaf oherwydd yr amgylchiadau. Dwi'n siŵr bod yna Gristnogion ar draws y byd heno yma, sydd ddim hefo'r un fraint os gynnon ni i gyfarfod yn gyhoeddus efo drws ar agor, ac ella bod nhw wir yn pryderu ydyn ni'n mynd i weld fori. Mae'r arglwydd Iesu yn dydi. Yn Ioan 16 yn deud y geiriau yma wrth i ddisgyblion. Rwyf wedi deud hyn wrthych mwyn i chwi yno fi gael tangnefedd. Yn y byd fe gewch wrthrymder, ond codwch eich calon rwyf fi wedi gorchfygu'r byd. Digon i ti fy ngras i mewn gwendid y daw fy nerth i wanterth. Mae Duw, rhodd Duw mewn ffordd, ydy caniatau ni fynd i'r lle cyfing yna o wendid pam mwyn sicrhau bod ni'n dibynnu ar ddarpariaeth gras Duw ar yn cyfer ni. Yn hytrach na dibynnu arno ni'n hun, mae o'n yn gorfodi ni i ddibynnu ar ras a chryfder Crist i'n cynnal ni. Dych chi o bosib yn gyfarwydd a y wraig o America, Johnny Erickson, dwi byth yn cofio sut i ddeud i enw ola hi. Tada? Dwi'n siŵr iawn. Ond mae hi'n wraig arbennig gafodd i pharlysu pan oedd hi yn 17 oed. Mae bellach yn ei 70au, dwi'n meddwl. A mae gen hi weinidogaeth arbennig yn pledio ar ran pobl anabal. A pa mor ganolog i'w phrofiad hi ydy i ffydd hi yn yr arglwydd Iesu, bod hi wedi cael ei pharlysu o'i hysgwyddau lawr am gymaint o'i hoes. A dyma chi un dyfyniad syrdanol gan y wraig hon. My weakness, medda hi, that is my quadriplegia, is my greatest asset because it forces me into the arms of Christ every single morning when I get up. Heddiwch rhywbeth syrdanol i ddeud, ond mae o yn yr un llif a yr apostol Paul yn dydi. Dwi'n gweld y peth difrifol yma sydd wedi digwydd i fi mewn terma cadarnhaol achos bod o yn anghywir sy'n yngorfodi fi fynd at yr arglwydd Iesu. A mae mwy o'r arglwydd Iesu Grist wastad lles i ni. A mae gras Duw fel petai o yn bwydo mwy o ostyneiddrwydd, mwy o ddibyniaeth ar Grist yn hytrach na dibyniaeth anna ni'n hunin.
Y gwir ydy, mae gwendid i'r Cristion yn awyrgylch da i fwydo mwy o ddibyniaeth ar Grist, yn dydi. Dros yr 2 fis dwytha yma, ar ôl i ni symud o Lansanan i Fangor, da ni wedi sylwi ar ei pethau sydd yn wahanol am y ddau le. Ac un o'r pethau mwyaf rhyfedd da ni wedi sylwi arno fo ydy planhigion yn y tŷ. Oedd gynnon ni blanhigion yn y tŷ yn Llansanan, ac oedden nhw'n gwneud yn rhy dda, mae rhai cyfadda. Oedden ni yn rhoi dŵr iddyn nhw bob hyn a hyn, ond da ni wedi symud yr un planhigion i Fangor, a ma nhw wedi dod yn fyw. Mae yna ddail yn tyfu, mae yna floda yn edrach yn llewyrchus, a da ni wedi gwneud dim byd yn wahanol, jyst bod ni wedi symud nhw o un amgylchiad i dŷ gwahanol. Dwi'n gwybod beth sy'n wahanol yn y tŷ, ond mae'n amlwg bod yna rhywbeth yn tŷ ni ym Mangor sydd yn gwneud iddyn nhw ffynnu. I ni fel Cristnogion, mae profi gwendid yn yn balchder, da ni'n meddwl, da ni'n isio gwendid, da ni'n isio methiant, na mae'n tynnu fi lawr. Yn Heyrnas Duw, y gwendid yna sy'n mynd i wneud i ni ffynnu fel Cristnogion. Achos mi fyddwn ni'n debycach i'r apostol Paul, nid yn dangos yn hunin, ond yn dangos Crist. Yn gwendid ni, fydd cryfder Crist yn dod i wanterth trwy y profiadau anodd yda ni wedi brofi a'r dystiolaeth i ras Duw yn Iesu Grist da ni amlygu yn hynny. Gofal Duw, rhodd Duw ac yn ola, llywodraeth Duw. Ond ella bod rhai yna chi meddwl, pam wyt ti wedi rhoi llywodraeth Duw ola yn hytrach na gynta? Siawns y dylia ni fod at y mater yma yn cychwyn hefo pen arglwyddiaeth Duw dros bob peth. A'r rheswm pam dwi wedi rhoi o ola ydy dwi eisiau ni fod yn sylweddoli yng nghanol storm, yng nghanol y profiad anymunol, o bosib fyddwn ni ddim yn naturiol yn meddwl am lywodraeth Duw. A dyna pam yron ni am ychanog chi feddwl am ofal Duw a gras Duw yn Iesu Grist pan ydych chi yn ei chanol hi. Ond wrth i ni ddod trwy hynny, mi ddaw golwg gliriach i ni bod llywodraeth Duw yn y cyfan. Da ni wedi clywed yn ddiweddar yn dydyn am yr ymchwiliad Covid. A maen nhw'n mynd drosodd a throsodd pob lein o ddyddiadur a pa benderfyniad gafodd ei wneud ar pa ddwrnod yng nghanol y 2 blynedd ddwytha. Ond rwan maen nhw'n cynnal yr ymchwiliad i edrach yn ôl dros be ddigwyddodd ac i ddysgu gwersi. Oedden nhw'n cynnal ymchwiliad yng nghanol y pandemig, fysa ni wedi bod yn anoeth. Dwi'n mynd i awgrymu wrthych chi, os ydych chi heno yma yng nghanol storm, be bynnag ydy'r amgylchiadau. Peidiwch â gofyn cwestiynau enfawr ynglyn â sut mae Duw yn mynd i drefnu'r cyfan allan o beth sy'n digwydd i chi heddiw. Trystiwch o. Trystiwch o. Meddyliwch am y gofal mae o wedi ddangos tuag ata chi'n barod. Meddyliwch am yr arglwydd Iesu. Ac wrth i chi feddwl am yr arglwydd Iesu, sylweddolwch na dyna'r peth sydd wedi dangos llywodraeth Duw yn ei allu rhyfeddol yn fwy nag unrhyw beth arall. Bod gan Dduw y fath ofal dros di bobl, y fath ras a chariad tuag ata chi, nes i fod o'n fodlon i'w fab ei hun ddod yn aberth yn lle ni. A mae'r apostol Paul wedi deud hynny wrthyn ni. Eisoes yn dydy, Rhufeiniaid 8. O ystyried hyn oll, beth a ddywedwn. Os yw Duw trosom, pwy sydd yn ein herbyn? Nid arbedodd Duw ei fab ei hun, ond ei draddodi i farwolaeth trosom ni oll, ac os oedd ei fab, sut y gall beidio a rhoi pob peth i ni gydag ef. Di Duw ddim wedi anghofio amdano chi. Di Duw ddim yn esgeiluso i waith fel llywodraethwr, fel arglwydd, creawdwr, cynhaliwr pob peth. Os da chi yng Nghrist,
a chi'n ddiogel yn llaw Duw, ac mi fyddwch chi trwy y storm hon. Ac mi fydd na gyfnod wedi chi ildio i'r arglwydd Iesu eto. Syrthio a deud, arglwydd, dwi da angen di. Pan fyddwch chi wedi profi cryfder Crist yn eich cynnal chi, pan dos gynnwch chi'n byd eich unig, trwy y cyfnod yna, mi ddowch chi bwynt pan fyddwch chi'n gallu edrych yn ôl ac yn deud, o mi oedd Duw yn llywodraethu. Clod i'w enw am yr hyn mae o di wneud. Mi ddari ni ganu yn gynharach am yr agluniaeth fawr yn ef. A mae'r geiriau yma y fath gysur i ni pan ydyn ni'n ansicr, pan ydyn ni'n gofyn cwestiynau dyrys. Llywodraeth faith y byd sydd yn ei llaw. Mae'n tynnu yma i lawr yn codi draw, drwy bob helyntoedd blin, terfysgoedd o bob rhyw, dyrchafyn gyson mai, deyrnas ein Duw. Ei thwyllwch didew sydd yn olau gwir, ei dryswch mwyaf mae yn drefen glir. Hi ddaw a'i throion maith yn fuan oll i ben, bydd synnu wrth gofio'r rhain tu draw i'r llen. Mi fydd na ddryswch o bosib yng nghanol y profiad anymunol. Mi fydd na gwestiynau o bosib yn parhau, ond mi allwn ni ymddiried yn yr un sydd yn sofran dros y cyfan. Ac wrth i ni fyfyrio ar ras Duw yn Iesu Grist, mi fydd o yn ei ddaioni yn amlygu i chi i ofal. Yr hodd rhyfeddol ag ydy Iesu Grist i ni sydd yn ddigon i ni. A'r ffaith bod y cyfan yn dod o dan lywodraeth ddionus y Duw sydd yn eich caru chi, sydd am eich cynnal chi, a sydd trwy fab wedi dangos faint mae o yn eich caru chi. Digon i ti fy ngras i, mewn gwendid y daw fy nerth i wanterth. Ac felly i ni, bobl yr arglwydd Iesu Grist yng nghanol yn trybini, dwi'n siŵr yn bod ni'na eisiau deud hefo yr apostol Paul. Am hynny yr wydd yn ymhyfrydu mwyn Crist, mewn gwendid sarhad, gofid, erledigaeth a chyfyngder, oherwydd pan wyf wan yna rwyf gryf. Mwyn i enw. Amen. Da ni am ddiweddu heno yma. Yn canu un sydd yn garol, ond peidiwch â poeni, nid isio i ni feddwl gymaint am y dolyg ydw i, ond am yr hyn sydd yn ganolog i ddathliadau'r dolyg, pwy anwyd y Methlehem. 196 yn llyfr yna, a mae yna bennill ychwanegol da ni am ganu i'r un sydd yn y llyfr yna. Peraidd ganodd ser y bore ar enedigaeth brenu nef. Doethion Abigeiliant hwythau deithiant i'w addoli ef. Gwerthfawr drysor yn y preseb Iesu a gaed a'r pennill ychwanegol. Gwrandwch ar y geiriau. Brenin tragwyddoldeb ydyw. Llywodraethwr dair a nef. Byth ni wel tylwythau'r ddeiar geidwad arall ond ef e. Mae e'n ddigon y tragwyddol fywyd yw. Dwch ni ganu fo'n gilydd.
glas ein harglwydd Iesu Grist, a chariad Duw, a chymdeithas yr ysbryd glân, fydd o gyda ni oll, o'r awr hon, hyd byth. Amen.